Pernahkah Anda membayangkan bahwa bahan dapur yang sering dipakai untuk bumbu masakan ternyata menyimpan begitu banyak manfaat untuk kesehatan tubuh? Asam jawa yang rasanya khas, sedikit asam dan segar ini ternyata sudah digunakan sejak ratusan tahun lalu sebagai obat herbal alami. Bahkan dalam pengobatan tradisional di berbagai negara Asia, asam jawa dikenal sebagai tanaman yang memiliki banyak khasiat untuk membantu mengatasi berbagai masalah kesehatan. Menariknya lagi, penelitian ilmiah modern juga mulai membuktikan bahwa kandungan nutrisi dan senyawa aktif di dalam asam jawa memang memiliki potensi besar untuk menjaga kesehatan tubuh. Mulai dari membantu melancarkan pencernaan, menurunkan kolesterol, menjaga kesehatan jantung, hingga membantu mengontrol kadar gula darah. Nah, di video kali ini kita akan membahas secara lengkap tentang manfaat asam jawa untuk kesehatan tubuh. Kita akan mulai dari mengenal kandungan nutrisi yang ada di dalam asam jawa, kemudian membahas 10 khasiat utamanya untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Selain itu, kita juga akan membahas cara konsumsi yang benar, dosis yang aman untuk anak-anak, orang dewasa, dan lansia, termasuk siapa saja yang perlu berhati-hati saat mengonsumsi asam jawa. Di akhir video, kita juga akan membahas cara menanam pohon asam jawa di rumah, bagi Anda yang tertarik memiliki tanaman herbal ini sendiri. Mari kita mulai dengan mengenal terlebih dahulu kandungan nutrisi yang terdapat di dalam asam jawa. Asam jawa atau yang memiliki nama ilmiah Tamarindus indica merupakan buah dari pohon tropis yang sudah lama dikenal dalam pengobatan tradisional. Buah ini memiliki daging berwarna coklat dengan rasa asam manis yang khas. Di balik rasanya yang unik tersebut, ternyata asam jawa mengandung berbagai nutrisi penting yang sangat bermanfaat bagi kesehatan tubuh. Beberapa kandungan utama dalam asam jawa, antara lain vitamin C, vitamin B1, atau tiamin, vitamin B2 atau riboflavin, vitamin B3 atau niacin, serta vitamin B6. Selain itu, asam jawa juga mengandung berbagai mineral penting seperti magnesium, kalium, fosfor, zat besi, kalsium, dan tembaga. Tidak hanya itu saja, asam jawa juga kaya akan serat alami yang baik untuk kesehatan pencernaan. Di dalamnya juga terdapat berbagai senyawa bioaktif seperti flavonoid, polifenol, tanin, dan asam tartarat yang memiliki sifat antioksidan. Senyawa-senyawa ini berperan penting dalam membantu melindungi tubuh dari kerusakan sel akibat radikal bebas. Menurut beberapa penelitian yang dipublikasikan dalam jurnal, seperti Journal of Food Chemistry dan Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine, ekstrak asam jawa diketahui memiliki aktivitas antioksidan, antiinflamasi, dan bahkan potensi antimikroba. Setelah mengetahui kandungannya, sekarang kita akan membahas satu persatu manfaat asam jawa untuk kesehatan tubuh. Manfaat pertama adalah membantu melancarkan sistem pencernaan. Asam jawa sudah lama digunakan dalam pengobatan tradisional untuk membantu mengatasi gangguan pencernaan seperti sembelit atau susah buang air besar. Kandungan serat alami di dalam asam jawa membantu meningkatkan pergerakan usus sehingga proses pencernaan menjadi lebih lancar. Selain itu, asam jawa juga mengandung asam tartarat, asam malat, dan kalium yang membantu merangsang kerja sistem pencernaan. Dalam pengobatan herbal tradisional, air rendaman asam jawa sering digunakan sebagai minuman alami untuk membantu mengatasi perut kembung dan gangguan pencernaan ringan. Manfaat kedua adalah membantu menurunkan kadar kolesterol. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa asam jawa memiliki potensi untuk membantu menurunkan kadar kolesterol jahat atau LDL dalam tubuh. Kandungan polifenol dan flavonoid di dalam asam jawa berperan sebagai antioksidan yang dapat membantu mengurangi oksidasi kolesterol dalam pembuluh darah. Penelitian yang diterbitkan dalam Journal of Ethnopharmacology menyebutkan bahwa ekstrak asam jawa dapat membantu menurunkan kadar kolesterol total dan trigliserida dalam tubuh. Hal ini tentu sangat bermanfaat untuk membantu menjaga kesehatan jantung. Manfaat ketiga adalah membantu menjaga kesehatan jantung.
Kandungan kalium dalam asam jawa berperan penting dalam menjaga keseimbangan tekanan darah. Kalium membantu mengurangi efek natrium dalam tubuh, sehingga dapat membantu menjaga tekanan darah tetap stabil. Selain itu, kandungan antioksidan di dalam asam jawa juga membantu melindungi pembuluh darah dari peradangan dan kerusakan akibat radikal bebas. Dengan demikian, konsumsi asam jawa dalam jumlah yang wajar dapat membantu menjaga kesehatan jantung dan sistem kardiovaskular. Manfaat keempat adalah membantu mengontrol kadar gula darah. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa senyawa polifenol dalam asam jawa dapat membantu meningkatkan sensitivitas insulin. Hal ini dapat membantu tubuh mengontrol kadar gula darah dengan lebih baik. Dalam penelitian yang dipublikasikan di Journal of Diabetes Research, ekstrak biji asam jawa menunjukkan potensi dalam membantu menurunkan kadar gula darah pada penelitian laboratorium. Meskipun demikian, bagi penderita diabetes tetap disarankan untuk mengonsumsi asam jawa dalam jumlah yang wajar dan tidak berlebihan. Manfaat kelima adalah membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Asam jawa mengandung vitamin C dan berbagai senyawa antioksidan yang membantu memperkuat sistem kekebalan tubuh. Antioksidan bekerja dengan cara melawan radikal bebas yang dapat merusak sel-sel tubuh. Dengan sistem imun yang lebih kuat, tubuh menjadi lebih mampu melawan berbagai infeksi yang disebabkan oleh bakteri maupun virus. Manfaat keenam adalah membantu meredakan batuk dan sakit tenggorokan. Asam jawa dalam pengobatan tradisional sering digunakan untuk membantu meredakan batuk dan sakit tenggorokan secara alami. Kandungan flavonoid, polifenol, dan vitamin C di dalam asam jawa memiliki sifat antioksidan dan antiinflamasi yang dapat membantu mengurangi iritasi serta peradangan pada tenggorokan. Selain itu, asam jawa juga dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh, sehingga tubuh lebih mudah melawan infeksi yang sering menjadi penyebab batuk. Dalam pengobatan herbal, air seduhan asam jawa sering diminum untuk membantu melegakan tenggorokan yang terasa kering atau gatal. Manfaat ketujuh adalah membantu menjaga kesehatan kulit. Antioksidan dalam asam jawa dapat membantu melindungi kulit dari kerusakan akibat radikal bebas dan paparan sinar matahari. Kandungan vitamin C juga berperan dalam membantu pembentukan kolagen yang penting untuk menjaga elastisitas kulit. Dalam beberapa produk perawatan kulit alami, ekstrak asam jawa bahkan digunakan sebagai bahan untuk membantu mencerahkan dan meremajakan kulit. Manfaat kedelapan adalah membantu menjaga kesehatan hati. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa antioksidan dalam asam jawa dapat membantu melindungi sel-sel hati dari kerusakan akibat racun dan stres oksidatif. Kandungan polifenol di dalamnya membantu mendukung fungsi detoksifikasi alami pada organ hati. Manfaat kesembilan adalah membantu menurunkan berat badan. Asam jawa mengandung senyawa yang disebut hydroxycitric acid yang dipercaya dapat membantu menghambat pembentukan lemak dalam tubuh. Selain itu, kandungan seratnya juga dapat membantu memberikan rasa kenyang lebih lama sehingga membantu mengontrol nafsu makan. Manfaat ke-10 adalah membantu mengatasi demam secara alami. Dalam pengobatan tradisional, air rebusan asam jawa sering digunakan sebagai minuman herbal untuk membantu meredakan demam ringan. Kandungan senyawa aktif di dalamnya dipercaya membantu memberikan efek menenangkan dan membantu tubuh menurunkan suhu secara alami. Sekarang, kita akan membahas cara konsumsi dan pengolahan asam jawa agar bisa dimanfaatkan untuk kesehatan. Cara yang paling sederhana adalah dengan membuat air asam jawa. Caranya cukup mudah. Ambil sekitar 1 hingga 2 sendok, makan daging asam jawa, lalu seduh dengan 1 gelas air hangat. Aduk hingga larut, kemudian saring untuk memisahkan serat atau bijinya. Air ini bisa diminum 1-2 kali sehari. Asam jawa juga bisa direbus bersama dengan bahan herbal lain, seperti jahe, kunyit, atau temulawak untuk membuat minuman herbal tradisional yang menyehatkan. Selain diminum, asam jawa juga sering digunakan sebagai bahan campuran jamu tradisional, seperti kunyit asam, yang terkenal memiliki banyak manfaat untuk kesehatan tubuh.
Untuk dosis konsumsi yang aman, biasanya orang dewasa dapat mengonsumsi sekitar 10-20 gram daging asam jawa per hari yang dilarutkan dalam air. Untuk anak-anak, dosisnya sebaiknya lebih kecil, yaitu sekitar 5-10 gram per hari. Sedangkan untuk lansia, dosis yang disarankan umumnya sekitar 5-15 gram per hari, tergantung kondisi kesehatan masing-masing. Meskipun memiliki banyak manfaat, konsumsi asam jawa juga perlu diperhatikan agar tidak berlebihan. Beberapa orang dengan kondisi tertentu sebaiknya berhati-hati dalam mengonsumsi asam jawa. Misalnya, orang yang memiliki masalah lambung seperti maag atau gastritis, karena rasa asamnya bisa memicu iritasi lambung jika dikonsumsi berlebihan. Ibu hamil juga sebaiknya tidak mengonsumsi asam jawa dalam jumlah berlebihan, karena dapat memicu peningkatan asam lambung. Terakhir, bagi Anda yang tertarik menanam asam jawa di rumah, sebenarnya tanaman ini cukup mudah untuk dibudidayakan. Pohon asam jawa dapat ditanam dari bijinya. Pilih biji yang berasal dari buah yang matang, lalu rendam biji tersebut dalam air selama sekitar 24 jam sebelum ditanam. Setelah itu, tanam biji di dalam pot atau langsung di tanah dengan kedalaman sekitar 2 hingga 3 cm. Tanaman ini membutuhkan sinar matahari yang cukup dan tanah yang memiliki drainase baik. Asam jawa termasuk tanaman yang cukup tahan terhadap kondisi cuaca panas dan tidak membutuhkan perawatan yang terlalu rumit. Namun, karena pohonnya bisa tumbuh besar, sebaiknya ditanam di halaman yang cukup luas. Dengan menanamnya sendiri di rumah, Anda bisa memiliki sumber bahan herbal alami yang bisa dimanfaatkan kapan saja. Itulah tadi pembahasan lengkap tentang 10 khasiat dan manfaat asam jawa untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami. Mulai dari membantu menjaga kesehatan pencernaan, menurunkan kolesterol, menjaga kesehatan jantung, hingga meningkatkan daya tahan tubuh. Jika dimanfaatkan dengan cara yang benar dan dalam jumlah yang wajar, asam jawa bisa menjadi salah satu bahan herbal alami yang sangat bermanfaat bagi kesehatan. Semoga informasi ini bermanfaat dan bisa menambah wawasan Anda tentang tanaman obat herbal alami yang ada di sekitar kita. Jangan lupa untuk selalu menjaga pola makan sehat dan gaya hidup yang seimbang agar tubuh tetap sehat. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak khasiat dan manfaat dari tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jangan lupa, dukung channel ini dengan cara like, share, dan subscribe. Channel health is important. See you on the next video.